Ki te hoe inaianei kua whai mētara hiriwa te takirua hoe waka rā, a Storm Uru rāua ko Peter Taylor i te whakataetae Ipu o te Ao i Switzerland. I muri kē te kapa takirua o Aotearoa i te tīmatanga o te whiringa toa, engari nō te terenga atu ki te weheruatanga, ka ripiripi kē ana te ihu o te waka i te kahu o te wai. Ahakoa ko te takirua o Kānata me Piripane te tino hoariri i mua i te whiringa toa, ko te takirua o Wīwī kē i toa, tuarua ko Aotearoa, ā, kotahi anō te whakataetae Ipu o te Ao e toe ana ki a Storm Uru rāua ko tana hoa i mua i te Taumāhekeheke o te Ao. He mētara hiriwa hoki tā Lisa Carrington i whiwhi ai i te whiringa toa o tana tauwhāinga 200 mita i te whakataetae Ipu o te Ao i Tiamani, e ihu ki te ihu ana rāua ko tana ito nō Hungary. Auare ake, ko te mahi nui a Carrington ināianei he whakapakari mō te tino, arā, mō te Taumāhekeheke o te Ao, ka tū ki Rānana.